Auric, Millot, Poulenc, Taillefer, Honegger, j'ai mis votre bouquet dans l'eau du même vase et vous ai chèrement tortillé par la base, tous libres de choisir votre chemin en l'air. Or chacun, étoilant d'autres faux, sa fusée, me sera quelque jour la gloire refusée d'être le gardien nocturne du faisceau. Je n'imite la rose et sa dure lancette, aspirant goulûment le sang du rossignol, et montre de mon cœur la profonde recette pour que ces amis-là puissent prendre leur vol. Le binocle pèse un mi, un beau mi lourd, comme le ténor. C'est même un mi, un alchimique, un mi en or. Le chinois s'incline profondément l'un vers l'autre. C'est même un mi au guet, un miracle, un ange ami. L'ange de la butte pèse lutte, l'ange ignoré pèse le ré, l'ange en salmi pèse le mi, l'ange de Saint-Cucufa pèse le fa, l'ange qui aime bien l'alcool pèse le sol. Un salmi d'ange, cela se mange entre amis. Vous n'avez pas soif? Octave, apportez-nous les cartes. À trois, entre le douanier Rousseau et l'âne, ils burent toutes les étoiles du sceau. Ensuite, ils jouèrent de la flûte et aux cartes. Les fous de l'asile et les petits-enfants de l'école laïque sortirent, se tenant par la main, et vinrent s'asseoir sur le canapé rouge. La reine de cœur Clémence et le roi des Cimbres s'épousèrent à l'hôtel du commerce. La lune mûrit les bémols. Cueillons des bémols sur les aloès. Après, nous allâmes toute la noce au jardin d'acclimatation, où le chef d'orchestre s'appelle justement Monsieur Orphée. Le faux col en coche la faune, fa dièse d'avion, et l'œuf du tir, ut bémol. Madame Simone me fit connaître Anna de Noailles dans une voiture. Elle sortait de je ne sais quelle conférence. Au premier abord, j'avoue qu'elle m'héberlua. Elle me donnait un spectacle dont ses intimes avaient l'habitude, mais capable de transformer en provincial n'importe quel spectateur nouveau. Peu à peu, je m'habituais. La beauté de cette petite personne, la grâce de son timbre de voix l'emportèrent sur le reste. Et je compris une fois pour toutes que ces reniflements, ces renversements, ces croisements de jambes, ces haltes, ces petites mains ouvertes projetées d'elle comme d'une flamme, ces gestes jonchant le sol de voiles d'écharpe, de chapelets arabes, de manchons, de mouchoirs, de parapluies Tom-Pouce et d'épingles doubles constituaient sa mise en scène, son mécanisme et en quelque sorte les accessoires de son numéro. Peu à peu, je m'accoutumai.
J'avoue, dès que je sentis venir entre nous une de ces amitiés qui dépassent la tombe, m'être entouré de toutes les précautions imaginables. À table, elle voulait que les convives se taisent et l'écoutent. Je vous ai déjà cité cette phrase de Baudelaire. Hugo se lance dans un de ses monologues qu'il appelle une conversation. La comtesse, avant même de passer à table, empoignait une conversation de ce genre et ne la lâchait plus. Buvait-elle? De la main droite, elle tenait son verre. De la main droite, elle faisait signe de ne pas l'interrompre, et les autres obéissaient. De sa femme de chambre à George Sand, de son valet de chambre à Shakespeare, elle jonglait, arpentait la corde raide, changeait de trapèze, exécutait des tours de cartes. Avouons-le, et c'est là que débutent mes prudences, il lui arrivait de tricher, de soulever des poids de carton, de tomber du fil. Les hommes ne s'en apercevaient pas. D'autres se moquaient sous cape, d'autres souffraient. J'étais de ces derniers. Je la voyais s'embrouiller, s'embourber, prendre des traverses, tout plutôt que de retourner au silence. Une sorte de folie de la langue, de vertige verbal l'empêchait de se rendre compte. Après plusieurs expériences, il lui arrivait de réussir et de ne pas perdre pied. Je décidai de ne jamais la rencontrer en public et de ne la voir que tête à tête. Pauvre chère orgueilleuse. Elle aurait trop souffert de notre époque rapide, irrespectueuse, inattentive. Elle aimait le pouvoir, un signe de la gloire. C'est la gloire qu'elle idolâtre, la gloire son idée fixe. Vous n'admirez que des ratages, me dit-elle. En vain, je lui démontre que le privilège de la France est justement de posséder des gloires illustres, des hommes secrets que la foule ne soupçonne pas. Ah ben, lui dis-je, vous voulez être de votre vivant un buste, mais avec des jambes pour courir partout. Elle m'insulte, je riposte, nos disputes finissaient par ma fuite, je quittais la table. Un soir, la dispute venait de ma lettre à Jacques Maritain. La comtesse, brandissant une chaise, me poursuivit en longue chemise jusque sur le palier. Elle se courbait, empoignait la rampe, criait « Du reste, c'est simple, si Dieu existe, je serai la première à en être avertie !» À la fenêtre de la chambre cretonne, une caisse de jacinthe était un obstacle que la comtesse ne sautait pas. Toujours étendue, je crois qu'elle imaginait les jardins, les corolles, le bourdon velu comme un œil de princesse persane, à travers la caisse de jacinthe, à travers ses sentinelles parfumées, veillant toute droite sur son maigre et rare repos. Elle dormait mal, se bourrait de soporifiques, souffrait et parlait peu de ses souffrances. On la croyait une fausse malade. Les poètes, malades imaginaires. Et il meurt. Quelle surprise, quelle inconvenance. On nous croyait faits en acier. Après ma mort, j'irai voir Anna de Noailles, je traverserai le vestibule de nuages, je pousserai la porte et j'entendrai la voix des disputes. Mon petit, vous le voyez, il n'y a rien après, vous vous souvenez, je vous l'avais dit. Et pour ma joie éternelle, tout recommence. La comtesse parle.
J'ai trop aimé, j'ai trop souffert, trop perdu ce qui m'était cher. Je n'en peux plus respirer l'air et j'habite au fond d'une mer faite de mes larmes, où silence sont les vacarmes, où pourrissent de vieilles armes et dont l'amertume a ses charmes. Raymond était du ciel pour 20 ans en vacances. Il nous avait menti, mais nous le soupçonnions. Max Jacob épiait ses yeux et son silence, car il connaît le ciel et ses porte-fanions. Je fondais sur son âme un avenir de joie, mais je savais mentir et qu'il échapperait. Raymond, les gens qui meurent, les marins qui se noient, ne meurent pas exprès. Tout ce qu'il faut tenter pour rejoindre sa place, tu le fis sur la terre où nous tenons si mal. Tu savais le moyen de sortir par les glaces et 1000 autres secrets sur l'ordre et le banal. Assassin du sommeil, braconnier de colombes, t'ai-je vu écœuré, les mains pleines de sang, avec tes yeux de myope ou les navires sombres, attendre, mort de peur, le dernier passant. Il boitait gentiment, sachant que beauté boite. Il savait d'abord ce que nous sûmes après. Il ne connaissait pas de gauche ni de droite. Il plumait en silence un bel oiseau secret. Il tenait mal sur terre. Ah, c'est une évidence. Tu l'as vu, Max, boitant comme un gibier blessé sur les escaliers et les trottoirs de France, dont il était alors la plus haute pensée. Il honorait la ville et les bords de la Marne. Il s'y couchait l'été dans le fond d'un bateau, en portant sur ses livres des notes et des cornes. C'est alors qu'il aima Max Jacob, Jean Cocteau. Ensuite, il apparut sur nos tables tournantes. Il but le joli feu des bûches et champenois. Il évita l'excès des muses étonnantes et s'en revint au ciel, avec les yeux sur moi. Quelquefois, je m'endors. Soudain, je me réveille. Le mur s'ouvre sur la merveille de mon bel enfant endormi. Je pense, on ne dort pas. On rêve à son ami, on lui glisse des vers sous la porte mal close. Il dort. Où le sommeil enlève-t-il ses pas? Il dort. Et c'est divin que je ne dorme pas, que je m'échappe à ce monde astucieux du rêve. C'est à moi de veiller et d'être la sentinelle du bonheur que la vie accepte au milieu d'elle, maligne à faire l'ombre et le froid sur l'amour, à se moquer de lui, prête à jouer des tours atroces, à brouiller les flèches et les cibles, à susciter les jeux des âmes insensibles, à... Mais que dis-je? Assez? Mon enfant m'aime, il dort. Et je garde en avare un sublime trésor dont je saurais verser l'intérêt à la foule. Et de mon cœur ouvert, le sang d'encre s'écoule. Dors, mon fils, mon amant, mon peintre, mon acteur. Je suis ton seul poète et ton seul spectateur. Dors. Il est doux, Jeannot, de veiller de la sorte et de laisser mon sang s'allonger sous ta porte. La mort n'agit pas elle-même, elle aperçoit des spadassins, des bourreaux et des assassins. Pour s'approprier ce qu'elle aime, la mort n'agit pas elle-même, elle a partout des spadassins. La mort donne assise ses ordres, chacun a la sienne chez soi. Près de mon lit, elle s'assoit, charmante, douce, prête à mordre. La mort donne assise ses ordres, chacun a la sienne chez soi. Pour prendre ses morts et ses mortes, la mort a des milliers de mains, par les chemins, par les fenêtres, par les portes. Pour prendre ses morts et ses mortes, la mort a des milliers de mains. C'est pourquoi je n'ai pas peur d'elle, puisqu'elle est autre qu'elle n'est. C'est pourquoi je n'ai pas peur d'elle, puisque son célèbre portrait ne ressemble pas au modèle. C'est pourquoi je n'ai pas peur d'elle, puisqu'elle est autre qu'elle n'est. Bravo.
Te voilà guéri, intrépide et stupide, secoué dans le désordre que tu détestes, toujours en fuite de quelque chose, en route vers quelque chose, ton traîneau entouré de neige et de loups. Te voilà guéri et seul, revenu dans cette grande maison vide où tu écrivais ce livre entouré d'une famille. Tu écrivais ce livre dont tu corriges les premières épreuves auxquelles tu ne comprends presque plus rien. Intrépide et stupide, encombré de tâches qui t'entraînent dans des tâches, essayant d'atteindre un but que tu ornes comme un arbre de Noël. As-tu droit à Noël et à une œuvre de calme? As-tu le droit d'écrire ces œuvres de calme qui jugent les hommes et les condamnent à mort? L'autre soir, pendant une conversation à table, tu as appris ton âge. Tu ne le savais même pas car tu comptes mal. Et tu n'établissais pas le moindre rapport entre la date de ta naissance et l'année où nous sommes. Quelque chose en toi en a été stupéfait. Ce quelque chose s'est pernicieusement communiqué à l'organisme jusqu'à ce que tu te dises « Je suis vieux ». Tu préférais sans doute t'entendre dire « tu es jeune » et croire ce que te racontent les flatteurs. Intrépide et stupide, il te fallait prendre un parti. Cela limite la difficulté d'être, puisque pour ceux qui embrassent une cause, ce qui n'est pas cette cause n'existe pas. Mais toutes les causes te sollicitent. Tu as voulu ne te priver d'aucune, te glisser entre toutes et faire passer le traîneau. Eh bien, débrouille-toi, intrépide et stupide, avance, risque d'être jusqu'au bout.